Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen koyun yününü nasıl kullandığımı herkes çok sormuştu. Hazır bugün yaparken size de videosunu göstermek istedim. Öncelikle kullanmadığımız bir tavaya bir tatlı kaşığı kadar akgünlük sakızını alalım. Üzerine koyun yününü yerleştirelim ve ocağımızı en kısık derecede açalım. Görüyorsunuz burada dumanlar çıkıyor. Bu yün bütün dumanı çekiyor. En son tamamen siyahlaştıktan sonra, bütün dumanını çektikten sonra bu küçük koyun yününü Yunus Emre'nin bağrına yerleştireceğim. Hem öksürüğünü rahatlatmış olacak hem de ilerlemeden müdahale etmiş olacağım. Siz de denemek isterseniz fikir olsun diye paylaşayım dedim.